Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV ngakioka ukiri thayo. Riu DJ Fatso ri akihota gugikora handu haceke muno na ni thutha wa cira gugikorwo ukiri kuria borithi uria urakimukuruhania na gikuo kia mwanake uikaine ta Jeff Mwathi. Kurakerekana atiriri Jeff Mwathi agikorwo akiikia kuma ngorofa ya 12 akiikia ngina thi kuria mucii wa DJ Fatso. No riboti iria DJ Fatso akirikitie kwandikithia gwa borithi ni ati Jeff akiikia kuma ngorofa ya 12 DJ Fatso ye mwene ndakiri mucii na aria makiri gwake ni kazini yake o hamwe na ndereba wake. Agagikiuga ati ye riria agikorwo agicoka mucii agikorire ati Jeff ni aikitie kuma ngorofa ya 12. Oho ri DJ Fatso ni agikiugite ati kwahota gugikorwo ati Jeff ni kwiyuraga aragikorwo akiyuraga na njira ya gugikorwo akiikia kuma ngorofa ya 12. Undu uria wa kumakania ni atiriri atiriria Jeff agikorwo akiikia mwiri wake wagikorwo ati mubuto wake wakirutitwo ngina nuthu. No riboti ya kuma kuria City Mortuary ya postmortem yugite ati matinahota gugikorwo makimenya kana Jeff ni akihamitwo kimwiri kuona ati mwiri wake ni wagirikitie gugikorwo ukininite mathaa 72 na koguo evidence ya gugikorwo ati ni akihamitwo kimwiri igagikorwo ikiura. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV ri tugwitigirira ati riboti ino ni uramenyita o toria yagikorwo ikiyumiria ngine kahinda kangiri reke tuonane.